timing chain thlak a hun to le to lo kan zir ho lok to nanga hi around 5 adita around 5 version 1 ho ka bike danga po tuna ka kan zir dan tur hi ain ang veka chuan scooty a po chu ti tho ain ang vek ti dan hi tensioner ani a ti hian tensioner hi ron chhok full ta a hen mang hian tensioner mang hian kan endon ni ta hi tensioner lu na ni ta a tiang kan hol lu tanga thi topping kan nemang topping kan nemanga he ba hi anem lu thei lo ni hi gap om ta a block le tensioner in kara hian hi tensioner hian timing chain la sumar theya timing chain hi refresh chu alaman thei don ti na ani hi atian nem lu a ya atlum full zek thei chuan timing chain kha ka hun to ti na nia sound te po ri te po ron siam thin ani chuan timing chain kha thar chuan athara chuan ala tha pangai over a chuan tiangvel hi tiangvel a zau hi gap om theya mo hi dai kar gap hi na do in nem turani thei pato ban nine bakin nem lu thei lowa kian ke paloma timing chain ala tha ti na ani a jing sei dong khan ke kon sei liang hi ti kan nema atlum full tia atlum full vek thei tunan ka ti on chena nga intir na ni chu tia atlum lu full ten thei pato panema hi atlum lu full vek thei chuan timing chain kha ka hun to le sound la sim chi lo ma se ri la ron om chi lo ma se hi atlum full vek thei chuan timing chain kha nge nge tur ani asan chu timing chain du la kan lo tlan puya engam har sal lian do asim theya a timing kha timing dik tak om kha asleep pal thei ta ni asleep pala valve in hon lai le piston asang lai bera a chho lai le valve in hon lai kha a rual fei chon in su te fei chon valve koi te piston sia chen phei chu connecting rod bung hial te pom ni block ke te pom mo chu wang chon timing chain hi apoi mo em mai ni hana chiang viawang chen no chuan comments lama kan zo don ni sei dang han heng hi scooty te bike dang a po ain dan tu na ka ti tan mang kha ai ang fek ani